Hayır, balalarım, şimdi men sizge aş ketirerim. Sen ne isteysiñ? Çiberek? Ya sen ne isteysiñ? Tataraş? Tataraş. Tişim tüşti. Taptım! Ramazan! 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 Ne oldı, Melek? Ramazan, tişim tüşti! Soñ ne olğan? Men ne yapayım? Ramazan, tişim tüşti! A, qartayasıñ, Melek bita! Ne aytasıñ sen? Bu, ana-babamdan bahşış demek! Endi bir arzu tutsañ, mıtlaqa olur! Nasıl arzu şu? Tısım, tısım. Da körersiñ. Sayğılı dostlar, yañılıqlarnı devam etemiz. Qırım yarımadamızda suv probleması ep devam etmekte. Akimiyetniñ bildirgenine köre, endiden soñ duşta yuvunmaq, bunıñnen beraber azbar suvarmaq, suvnı içmek ve atta suvğa baqmaq yasaqtır. Baqsa olarğa, iş böyle ketse, tezden yarımadamız sahrağa çevirilir. Biz de ana olar kibi sasıp yürücemiz. Sağlıqlı suvlar, Levaziye. Sağ ol, aqayçığım, sağ ol. Bazarğa ketecem. Bazarğa? Ya sen yañılıqlarnı oqumadıñmı yoqsa? Ha? Endiden soñ suvnı qullanmaq yasaqtır. Kim ayttı onı? Mına, yaşikten aytalar. Seniñ televizorıñ çeşit türlü şeyler ayta. Çeşit türlü şeyler aytalar ve çeşit türlü şeyler soñra yapalar. Mına körersiñ, yaqında bu ogorodnı suvarsañ, soñ duşqa kün boyu ekinci kere kirseñ, apshanege qapatırlar. E, Levaziye, duşnen muqayt ol. Şaplauzlıq yapma, Ferat. Tamam bu şaplauzlığıñ içün seni apske qapatırlar. Ey! Ay, şu televizornı baqıp oturğance, bar işnen oğraş. İy, men ise bazarğa ketem. Ayda bar. Aç olsañ, dolma bar qazanda. Yahşı, yahşı. Qızdırıp aşarsıñ. Ürmetli seyirciler, acele haber, Qırımda terroristler gruppası yaqalandı. Tüh sizlerge, şu haberlerni baqmacam bir daa. Terroristler, samolötlar tüşe, ormanlar yana. Üy, ya suv yoq, bularnı nasıl suvaracam? Ey, seni ne aytayım? Şaşam bu işke. A? Er şeyde Levaziye ve televizor qabaatlı. Ay, seni. Mına saña! Şimdi canlı ses başlanacaq da. A! Yoq, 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 sen maña biraz kereksiñ de. Ay, ay, canım, vay, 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 bir şey olmağaydı da oğa. Hu, şükür Allağa, sınmağan eken. Er şeyde Levaziye qabaatlı. E, o duşqa kirip çıqmağan olsa, men nervalanmaz edim. Allağa şükür, ah, menim canım. Aydı, aşım azır, endi qave içmege de mümkün. Ramazan! Ne içün çantañnı aşhanede qaldırdıñ? Kündelik. Ana tili beş, maşallah. Bu da ne? Ramazanu. Ramazan, sen dülbersiñ, men seni sevem. Sevgi. Anife. Ay, Ramazan, Ramazan. Maço ekensiñ. Ne, qızım? Sürpriz! Vay, tişiñ tüşti, e? Ah, maşallah, qızım, kel öpeyim. Mua! Qana, mına bu yerge otur. Otur. Men şimdi kelirim. Qızım, mına bu dülber yañı küpeçiklerni dülberi qızçıqqa aldım. Doğğan kününe aldım, amma kel şimdi bahşış eteyim. Baq. A? Sağ olunız, ana! Alla razı olsun, eliknen taq. Begenesiñ altınım? Ramazan, ne içün çantañ mında, hı? Unuttım, ana. Unuttın, a, añladım. Ramazan, baq anam maña ne berdi. Ne o? Ayttım da, tişim tüşti. Mına anam maña köpeler berdi. Ne fısıldaşasız anda? Yoq, yoq, ana, bir şey, bir şey. Bir şey, bir şey. Nasılsıñız, qoranta? Yahşı, yahşı, sağ ol. Babana körset. Baba, baqıñız, tişim tüşti. Anam maña köpeçikler bağışladı. Ya, ay maşallah! Ya babası bahşış berecekmi? Berecek. Qana baqayıq. Ne eken? Ma, balam, soñ özüne bir şeyler alırsıñ. Bar otur, aferin. Endi ise, sağlam tişler ösmek içün ne yapmaq kerek? Ana-babanı diñlemege, Ramazan ve Eminenen qavğa etmemege, qarbabamnıñ turupnı suvarmağa, em de tiş ekimine barmağa. Ebet, tamam öyle, güzelim. Amma halqımıznıñ bir adeti bar. Meni anam balalıqta bunı yapmağa ögretken edi. Azbarğa çıqmaq kerek, sizge er şeyni kösteririm. Yur, qızım, çıq. Ramazan, yur! Meni çağırmaysızmı, cemaat? Toqtañız, men de kelem! Melek, diñle. Tüşken tişni mına bu damnıñ üstüne atıp aytmaq kerek. Mına saña çürük tiş, ber maña sağlam tiş. Añladıñmı? Qana, ayt. Mına saña çürük tiş, ber maña sağlam tiş. Aferin! Ay, Maşallah, maşallah, qızım, menim qızıma güzelim! maşallah! Eh, ya sen, nasılsıñ, Ramazan, keyfiñ yoq? Mühteşem! Meleke yazıq! Ne içün? Yañı tişleri ösip çıqqance, tişsiz yürecek. Ne aytasıñ sen? Eh, şaqalaşa. Qana, yürüñiz. Aydı, yürüñiz. Qana? Ne tüşünip tapayım eken? Ne tapayım eken? O, ebet! Tişim ağıra derim. Belki maña da bahşış berirler. İlânlar. Aylıq 20 biñ ruble almaq ve künde 12 saat çalışmağa istegen sersem kerek eken. Şaştılarmı ne? Oy, daa ne bar eken? Bunı bilem, bunı oqudım. Heh, mında çalıştım. Ale daa qıdıralar. Mından quvaladılar, mından özüm kettim. Hımm. Büyük kompaniyağa müdir muavini kerek. Hımm. Aylıq 100 biñ kümüş. Büyük kompaniyağa 100 biñ kümüş. Ha-ha! Elvinoçka, qave ketir! Ya ne yapmaq kerek eken? Domuz ferması! Tfu! Aram iş! Ay, qısmet olmadı bugün. Kim o? Allo! Kim o? Nasıl Nadir? A, Nadir! Nasılsıñ, dostum? Ne yapasıñ ya? E-e-e, Allağa şükür, sağ ol, sağ ol, er şey yahşı. Sen nasılsıñ, ayt? Nadir, bir sualim bar, sen Vatanğa ne vaqıt qaytacañ? Maña baq, Nadir, bu, Vatan, Nadir, ya ne, anda Poloniyada yaşayış yahşıcamı? Küldürme meni, Nadir, küldürme, yalvaram! A, bu yahşı, e, laf yoq, aha. Bu da yahşı, ebet, aha. Kim? Men? Anda? Nadir, baq, bu, qıyın mesele, onı bir tüşünmek kerek. Qana, vaqtım olsa, bir tüşünip baqayım. Ayda, körüşkence, Nadir. Poloniya. Ferat ağa, ya bu çöplükten ne vaqıt qutulacağız? Ne vaqıt yañı maşna alacağız? Allağa şükür, pensiyañız bar, anda-mından tamıp tura. İmkânım bar, belkim yardım eteyim. Aytıñ, utanmañ. Olân, bu maşna da qaviy, bunen Tap İstanbulğa barmaq mümkün. İstanbulğa barıp olamaz. Anda tek deñiz boyu, gemide barmaq mümkün. Sen ne añlaysıñ şu? Men 45-te bunen ta Berlinge qadar barğan edim. Kerçekmi? E. Ya ne, Gitlerni kördiñizmi? Tek Gitlernen iş bitmedi. Mına, yolda ketem, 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 baqsam, Gitler tura. Ayda, toqtadım, bunı esir alayım dedim. Soñ deyim, otur. O da maña, Sprechen Sie Deutsch? dey. Men deyim, ay, aqmaq, qırımtatarca añlamay eken, dedim. Ferat ağam, men añlayım, menim bilgilerim çoq olmasa bile, lâkin biraz esaplamağa bilem. Ya o vaqıt siz Qaç yaşında ediñiz? Qaç yaşında, qaç yaşında. Ya maşnanı tamirlemege bilesiñmi? Yoq, bilmeyim. Yoq, bilmeysiñ. Onı avtoserviske alıp ketmege kerek. Anda baqalar, teşkereler, tamirleyler. Avtoservis. Sekiz yıl evelsi alıp barğan edim. Bütün köynen itekley-iteklep, içeklerimiz çıqtı. Bilesiñ, tamirci ne ayttı? Bu at olğan olsa, onı atıp öldürir edim. Ya bunı nasıl atıp öldüreceñ, a? Bu maşinanen ta qarbabam yürgen edi. Allanıñ rahmetinde olsun. Qayda, Berlindemi? Yoq, Ferganadan keçip, İstanbulğa ketken edim. Ey! Ramazan, ne oldı, balam? Bir yeriñ ağıramı? Tiş ağırsı keçmey. Ha, qana, köster, balam. Ağzım açılmay, ana. Aç, aç, aç baqayım. Qaysı birisi, mına bu? E. Körünişi yahşı. Bilesiñmi ne, babana aytayıq da, stomatologiyağa seni alıp barsın, añladıñmı? Yoq, kerekmey, kerekmey, ana. Belki özü keçer. Yoq, balam, bu şaqa degil. Tişlerge muqayt olmağa kerek. Babanen maşnada barıp keliñiz. Amma bir şey soracaq edim, oğlanım. Anife bu kim? Yañı tanışıñmı, a? Nasıl Anife? Ana, siz ne menim çantamnı baqtıñız? Kördim işte, balam. Ya sen ne, Arzunı unuttıñmı endi? Yoq, ana, Arzunı unutmadım. Anife de dostum. O pek yahşı qorantadan. Babası prokuror. Ağa-qardaşları politsiyada çalışa, anası ise mahkemeci. O, baqsa olarğa tamam mafiya qorantası. Bilmem, balam, öyle soy-soplar bizge kerekmi? Anavı Arzı yahşı qızçıq, men onı begenem. Amma sen daa gençsiñ, daa er şey deñişe bilir. Bar babana ayt, tez-tez azırlanıp çıqıñız, yahşı? Yahşı. Çap, çap. Aliye, canım, aytacaq şeyim bar. Ne oldı, Bekir? A, Ramazan şağıra, oña qasevet etesiñmi? Er şey yahşı olur. Yo, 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 başqa şeyni tüşünem. Ne? Dostumnen laf ettim. Soñ? Onıñ büyük bir firması bar, bayağı aqça qazanmaq mümkün. Em de künde tek beş saat çalışmağa kerek olur. Öylemi? Pek yahşı haber, hayırlı olsun, aqay. Sağ ol, sağ ol. Toqta, ya ofisi qayda? Aqmeçittemi? Yoq, Varşavada. Qayda? Poloniyada. Toqta, nasıl Poloniya, Bekir? Sen ne, aqılından taydıñmı şu? Ya ne, daa çoq mında yaşap, ana, mına er şey deñişir dep beklep oturacamız? A, Aliye? Mına Nadir köçip ketti ve şimdi er şey yahşı. Biznes, balaları eñ güzel kollecde oquy. Belki biz de köçeyik? Baq, balalarımız eñ yahşı mektepke oqucaq. Ev alarıq, til ögrenerik. Söz sırası men bir qaç söz bilem. Çeşç, meraba ya da sağlıqnen bar demek. Yaramay fikir, aqayçığım. Anañ baba ne aytır ya? Men öz razılığımnı bermeyim. Ya toqta, sen nikâhımızda öz ömür arqadaşına qıyın vaqıtlarda yardımcı olmağa söz bermediñmi? Bekir, nikâhımızda Poloniya aqqında bir söz aytılmadı. Ketecek olsañ, ket. Çeç! Ne? Sağlıqnen bar deyim. O, bizim köylü! Kene de yata, tenbel. Men qayttım! Vay, Amet, sen mında ekensiñ de! Hoş keldiñ, balam! Selâm, Levaziyet ata! Qaydalardan kelesiz? Bazarğa aylanıp keldim. Mantar aldım. Ferat mantarnı pek seve. Bilesiñmi, er şey paalaştı. Neçün dep sorasam, dollar köterilgen deyler. Sanki dersiñ, mantar cıymağa içün tap Amerikağa baralar. E, aytmañız, anavı fiyatlar tek köterile. E, ayt, ayt, şonı ayt. Ey, Amet, ya sen deputatsıñ da! Fiyatlarnı tüşürmek kereksiñ. Adamlarğa yardım etecek ediñ de, yardımıñ körünmey de. Ayda, laflarıñızğa kirişmeyim, barıp işni baqayım. Sen mına bu Volganı Metalğa satsañ pek yahşı olur edi. Ayda, ayda, bar, işine baq. Baqsa, metalğa berecek, metalğa berecek. Ferad ağa, men de vaqtım keldi, bağışlarsız, barıp deputat işlerimnen oğraşayım. Amet, toqta, lafım bar. A, ne? Baq. Ne oldı? Saña bu deputatlıqnı taşlamaq kerek. Adamlar senden çetleşmege başladı. Toylarda kimse selâm bermey. Neçün öyle ola, ya? Ferad ağam, buna pandemiya deyler. Hımm, pandemiya, pandemiya. Amet, baq, başta men seniñ eñ yaqın dostuñ edim. Şimdi ise Kostya dostuñ oldı. Kostya sadece menim aydavcım ola. Bütün aytqan şeylerimni yapa. Añlaysız? A, telefonım, bağışlarsız. Kostya dediñiz, Kostya telefon aça. Alo. E, Kost. E, añladım. Yahşı, yahşı, çıqam, mına lafımnı bitirem endi. Yahşı. Davay, maşinanı köçür. Ferad ağa, barmaya kerek, kerçek. Yahşı. Sağlıqnen qalıñız. Kostya, ketem. Yazıq, Amet. Körüşkence, Ferad ağam. Yazıq saña, yazıq. Ay-ay. Oy, Alla maña. Qana. Kene de köçmey, a? Ey! Ay! Baba, belki tiş ekimine barmayıq? Anama ise bardıq derik. Tişlerim yahşı olğanını aytırmız. Qana, mında kel. Sen ne, qorqaqsıñmı yoqsa? Aqiqiy aqay bir şeyden qorqmay. Aqiqiy aqay çaqmaq taş kibi olmalı, añladıñmı? Mına maña baq, men bir şeyden qorqmayım, sen de öyle ol. Biz eñ yahşı klinikağa keldik. Mında eñ güzel ekimler çalışa, añladıñmı? Qorqma, kel! Ramazan! Baba! Kir, kir! Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Sağ Nasıl olun. meselenen keldiñiz? Oğlumnıñ tişi ağıra. Dohtornıñ odasına ozğarayım, buyurıñız. Ana, kördiñ, qorqunçlı şey degil. Men de sennen kirerim. Kepkini çıqar. Adıñ ne? Ramazan. Ramazan, adıña qart ol, dülber adıñ bar. Qorqma, balam, mında eñ zemaneviy apparatlar bar. Bir şey duymazsıñ. Sen meni añladıñmı? Aç ağızçığını, men seniñ tişlerini dülber yaparım. Ay, maşalla! Açqa! Qoyuñız yerine, bir şey tiymeñiz. Men de onı aytam. Qorqmağa şey yoq, Ramazan. Ne eken tişini çıqaracaqlar? Aqiqiy aqay bundan qorqamı? Baba! Tınçlanıñız. Men ne erdem? Tınçlanıñız, er şey yahşı. Ya ne oldı? Esiñizni coydıñız, amma er şey keçti. Oğlum qana? Oğluñız mında iç bir problem körmedi, çünki tişleri pek yahşı, sağlam. A sizge nevropatolognen kerek körüşmege. Sağ oluñ. Siz yahşısız? E. Belki siziñ tişleriñizni biraz baqayım? O, yo, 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 sağ oluñ, keregi yoq, tişlerim yerinde. Yoq, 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 yoq. Qaqmañız, başıñız aylanacaq. Durıñız. Yo, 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 yoq. Durıñız, qanda siz gidesiz, a? Eve, eve. Ramazan, Daa keliñiz. Ramazan, eve ketemiz. Kerek olsa, daa keliñiz, yahşımı? Ramazan, qana, balam, mına bunı tut, özüne bir şeyler alarsıñ, yahşımı? Yoq, baba, kerekmey. Sadece bahşış istedim. Tişim ağırmadı. E, bunı endi çoqtan añladım. Ne olsa da al. Esimi coyğanım aqqında kimsege bir şey aytma. Mıtlaqa anaña, yahşımı? A? Ayda, ayda, ayda. Alo, ana. Selâm aleyküm. Bu menim, e. Ana, siz şimdi turasız? Oturıñ, yalvaram. Anaçığım, sizge aytacaq şeyim bar. Bekir oğluñız aqılından taydı, şaşmalap başladı, e, ana. Bilesiñizmi, o sizni, o sizni torunsız qaldırmağa istey ve sizni yañğız qaldırıp ketmege istey, babaçığım, e, anaçığım. O Poloniyada iş taptı ve bizni alıp ketecek ola, e. Men eminim, birazdan soñ domuz etni taşap başlar, e. Yoq, ana, yalan degil, bu kerçek, ana, kerçek. Anaçığım, laf etiñiz onen, yapıñız bir şeyler, yalvaram sizni, anaçığım. Ayda, ana, körüşkence. Tutaj małe problemy techniczne, panie senatorze, ale czy pan wie na... Ferat! Allam yarabbim! Ferat! Ne qıçırasıñ? Belâ, belâ tüşti başımızğa. Bilem, bilem. Ne, bilesiñ? E. Qaydan? Aliye telefon açıp ayttım. Belâ apay! Maşna köçmey! Nasıl maşna? Nasıl maşna, Ferat? Bekir çet memleketke ketecek ola. Soñ barsın, kezinsin. Ne? Bekir Aliyeni, torunlarını Poloniyağa alıp ketecek ola. Anda özüne iş tapqan. Qayda? Poloniyağa, añlamaysıñmı yoqsa? Başqaca aytayım, Lehistanğa, anda yaşacaqlar eken. Bizlerni torunsız qaldıracaqlar. Ne? E! Ya! Köçti! Apay, baq, Poloniyağa ketemiz. Ne, qayda? Toqta, toqta, toqta. Berkeyevge bar, telefon aç, ayt, kezinmege baracamız. Ayda, yahşı. Tez, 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 tez. Men oña kösteririm Poloniya! Aqız, Serfe, tez-tez! Bu ne? Hıyar turşusı. Levaziye. Ne? Bir-eki şey bagajnikke qoydım, balarğa alıp baracamız da. Bu da ne? Pomidor turşusı edi. Saña mantar turşusını almaq kerek edi. Vay, mantar turşusı almadım da! Ferat, añlağanıma köre, keldik. Bu ne? Ayda, qasevet etme, yaparım şimdi. Ne olğan eken, a? Alla! Benzonasos yerinde. Soñ? Burnuna soqmasa. Ğaliba cayav ketecegimizge oşay. Hım, bu maşna asıl da seni diñlemey. Yerinden nasıl da köçe, men añlap olamayım. Yetişip olamacamız. Ay, Bekir, Aliyeni, torunlarını alıp Poloniyağa yaşamağa ketecek. Bizni torunsız qaldıracaq. Ne? Çoq mırıldama. Tüşündim men, tüşündim, Ferat, bilesiñmi ne? Mına Bekir Poloniyağa ketmek istey, Qırımdan köçmek istey. Ayda, ketsin, ketsin. Belki balalar şu Poloniyanı begenir. Biz ise torunsız, oğulsız yaşamağa alışırmız. Aqız, başıñ çalışamı asıl? Yetiştirerek. Ferat! Ferat! Ay, menim aqıllı maşnam! Menim eñ güzel maşnaçığım! Yahşı Ah, menim sadıq maşnam, qarılğaçım! Vatanperverim! Ayda, otur, otur, yetiştirerek. Kettik, ayda. Kettik, kettik. Yetiştirerek, bismillâ! Kettik, ayda. Alla, alla, Bekirim, ekrandan közlerini almaysıñ. Soy-soplarnı kördiñmi? Şaqaña şaşam, Aliye. Söz sırası biz de maymunlardan peyda oldıq. Er kes degil. Kimersi, inat eşeklerden. Aliye, psihologsıñ, e? Nasıldır kurslarğa qatnadıñ, çeşit-çeşit kitaplar oqudıñ. Amma aqayıñnen nasıl doğru laf etmek kerek olğanını ale daa ögrenmediñ. Ebet, ebet, kitap. Aytçı maña, sen yolğa azırlanasıñmı? Nadir kene telefon etti, aşıqtıra. Kel, açuvlanmay, qıçırışmayıp, yavaşçıqtan laf eteyik. Qıçıracaq niyetim yoq edi, Bekir. Em haberiñ olsun, Poloniyağa köçmek niyetini öz ana-babama ayttım. Soñ? Bekirniñ qararı doğru dediler. Kerçekmi? Öyle dedilermi? Öyle de ayttılar. Biz de siznen ketermiz. Biz yaş degilmiz, ölüm-ketim dünyası. Ne de olsa, qızımız yanımızda olur. Ketemiz siznen. Yoq, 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 yoq. Aliye. Biznen keteceklermi? Ya anda qayda yaşaycaqlar? Biznen yaşaycaqlar. Ya ne, öz ana-babamı yolda qaldırayımmı? Ay, beraber yaşağanımıznı tasavur etem. Raat yaşayışımıznı. Menim anam seni doğru qonuşmağa. Özüni medeniyetli tutmağa, balalarını terbiyelemege ögretir. Ögretir. Babam ise senen yañı işke barır, saña yardım eter. O, bu işni yahşı añlay. Babamnıñ biznesi bar edi de. E? Nasıl biznesi bar edi? Çiberek qavurmaqmı? Yani, Poloniyada da öyle bir yer açmaq mümkün. Sen qızartırsıñ, babam ise satar. Anañ ise bütün kün yanımda turıp bu çibereklerni nasıl doğru qavurmaq kerekligini ögretir. Öyle deysiñmi? Yoq, Bekir, bunı, bunı seniñ anañ yapacaq. Ne? Anam da biznen ketecekmi? E, babañ da. Ya sen ne, olarnı mında yañğız qaldırmağa isteysiñ, e? Yo, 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 yo. Qana, otur. Otur, otur. Bilesiñmi ne? Ne? Olar Qırımdan iç bir vaqıt bir yerge ketmezler. Hım. Öyle olsa, olarnen laf etmek kereksiñ. Torunlarıñız uzaqta olacaq dersiñ. Olar torunlarını pek seveler de, e? Aliye, meni diñle. Men seniñ anañ-babañnen beraber nasıl yaşap olurım? Yoq, men olarnı pek ürmet etem. Amma anañ ne vaqıt kelse, bütün kün mırıldap-mırıldap yüre. Bekir! O, Bekir! Sen er şeyni yañlış yapasıñ, balam, kiyevçigim. Mına bu şeyni mına mında qoy, mına bunı ise mına mında. Mında degil! Yoq! Yoq! Ya babañ kelse? Babañ kelse, er daqqa anav çebereçkası aqqında aytıp yüre. Ya eger olarğa menim babam qoşulsa, ne olur? Em de öz ikâyelerinen. Yo, yo, yo. Men buña dayanalmam. Ah, biz bir evde yaşağanımıznı tasavur etsem! Ebet, taraşlıq olur. Çünki birden büyük ev alıp olamamız, kvartirada yaşacamız. Şeñ ve şamatalı olur. Ah, aman, qırımtatar qorantaları nasıl büyük olğanını bütün Poloniya körsin! Ah! Alla saqlasın! Bekir, anavı maymunçıq seniñ emcene oşay. Ya? Ya o endi seniñ de emceñ ola, hı? O da bar. Baqsa, baqsa, Şerfe, ana, yaş qızçıq. Hımm, yaş qızçıq deysiñmi? Üşügen deysiñmi, sabiyçik? Barıp qızdırmağa isteysiñmi? Yani, er kesge yardım etmek kerek. Belki aqçası bitti, kim bile? Ferat, o senden çoq qazana. Ne? Menden çoq qazanamı? O ne, anda çalışamı yoqsa? A-a, añladım. Baqsa, añlağan eken. Yolğa baq! Bilesiñmi ne, Şerfe? Belkim, artqa qaytıp, añlatayıq, başqa iş tapsın. Belki, mına, poçtacılıq işi. Añladım, añladım. Poçtacılıq. Saña pensiyanı ketirsinmi? Hıyar turşusı saña. Ğaliba daa bir banka çatladı. Ferat, bilesiñmi ne? Kelgeniñnen Bekirnen qıçırıp laf etme, yahşımı? Yavaş-yavaş laf et onnen, yahşı? E, yahşı, yahşı. Aqıllı horaznı tavuq ögretmez, öyle deyler. Planım bar. Hıh! Horaz eken, planı bar eken! Baba, maşnañız çalışamı? Maşnam çalışa, amma seniñ başıñ çalışmay. Ne demek? Qani, kelçi mında. Kel, kel. Mına baq. Sen ana anda ne köresiñ? Ana tereklerni körem. Ya anda? Anda avtobus keçti. Mına adamlarnı körem. Daa ne köresiñ? Ana o evde sınıfdaşım yaşay edi. Belki şimdi de yaşaydır. Kim bile onı. Ramazan, Melek, qana mında keliñiz. Yavaş olun. Çoban çağıra. Mıqayt oluñız. Melek, balam, sen bu yerlerde ne köresiñ? Ana, Hansaraynı körem, qarbaba. Ah, menim canım Baqıñız, menim. Tahtalı Camini körem. Ah, menim balalarım. Yana bu tarafta, baqıñız, Qırq Yerni körem. Ya, maşşalla, maşşalla balalarğa. Emine! Bağışlañız, podpisçiklerim, qarbabam bir şey soray. Ne? Ya sen ne köresiñ, balam? Bir şey körmeyim. Uy, babasıñ qızı. Emine, telefonnı al. Balar, Al telefonnı. mında keliñiz. Men ise bilesiñmi, balam, hanlarımız qurğan paytahtımıznı körem, asırlar devamında ösken selbilerni körem. Bizim halqımız bu yerlerde yaşadı. Bu yerde seniñ balalarıñ da yaşamaq kerekler. Buña Vatan derler, balam, Vatan! Ana, baq. Bilem, baba. Mına mından Poloniya körünemi? Nasıl körünir? Uzaqta o, baba. Asıl da başqa memleket. Ana, başqa memleket, doğru ayttıñ. Çünki, nasıl aytaydılar, er gül öz pıtağında açar. Ne içün ketmege isteysiñ? Qazanmaq içün, baba. Mında ne iş bar, ne yahşı yaşayış, özüñiz köresiz de. Sen de anav turistler ve anav köpekler kibi tüşünesiñ. Qayda yaşaysıñ, anda Vatan. Amma biz Uzbekistanda yaşağanda er vaqıt tüşüne edik, biz Qırımğa, ana Vatanğa nasıl qaytacamız? Ve bu ümütnen yaşadıq. Nasıl degenler, yarından ayırılğan yedi yıl ağlar, Vatandan ayırılğan ölgence ağlar, balam. Ne içün ketmek isteysiñ? Daa bir şey soracaq edim. Sen apayıñnı, balalarnı alıp, bizni torunsız qaldırmağa isteysiñmi? Yoq, baba, Biz kim nasıl ayttı? yaşacamız? Ya anañnen meni tüşündiñmi? Bizler ne yapacamız torunsız, a? Baba, kimse sizni qaldırmağa istemey. Siz de biznen Poloniyağa ketmeñiz mümkün. İsteseñiz, siziñ maşnañızda keteyik. Meni Poloniyağa. E. Menim maşnamda Poloniyağa. E. Oğlum, bilesiñmi, çoqtan berli tüşüne edim, bir şey yapacaq olam. Soñki kere bunı sen daa kiçik olğanda yapqan edim. Tek canıñ ağırmasın, yahşımı? Ağırmaz, baba. Yapın, yapın. Şimdi, şimdi. Olâ, ağırmaz ebet. Mına saña Poloniya! O! Mına saña Baba! Poloniya! Vay, aqay, ne oldı saña? Yapıñız bir Urma şeyler. balamnı! Urmañız, Seniñ baba! anañ poloniyalını degil, seniñ anañ qırımtatarını doğurğan. Añladım, baba. Artıq öyle yapmaycam, baba. Men saña ögretirim Vatanımıznı sevmege! Men Vatanımnı sevem! Raat ol, Qırımım, oğlum ve torunlarım Vatanda qala.